kɛ history min cä ŋa̱c kä Junub Sudan. Kanɛ ben raar kä dee ruac kɛ kui̱ nɛnɛ kɔn tin te kä thi̱ji̱n tin ca tin te kä kɔɔt. Dee kɔn ruac kɛ ji̱ kɔɔt kɛ bä history min kualɛ ŋa̱c kɛ jɛ kä South Sudan since I was born until now, mi ŋa̱c ala my own knowledge. Ci raan dee jiö ni mɛ tiɛnɛ. 'Cause I was born in Dapka, Kenyum, pek nim Nasros. Cä grow up a little bit, cä lɛ ben jal. So cɛ tɛ ti cä ŋa̱c kɛ kui̱ kumä kɛ kui̱ ciɛŋä kɛ Junub ni diaal. Kɛ kui̱ kɔɔt in tuɔɔk kä Jubɛ. Ɛ jɛn in cia nɛn ɛn ɣöö kɔɔt nan ciɛ gua̱a̱th luɔɔk ni mi lat kɛ ni luɔɔk ti gɔw thi̱n. Kɛ ɣöö thil luk mi cia luk tho̱ŋä mi dɔ̱ŋ dee lat juɔk kiɛ dee lat ni̱n ti ciɛ ni̱n ti ci wä kä ca ciöödi jek. Ɛ criminal court kɛ nɛy ti criminal ti luɔk kɛ nɛy ti cia criminal. Lɛn kɛ lɔ wä bikɛn criminal museum bikɛn lɛ wä go̱o̱r raar bikɛ kulɛ nyɔk luny jɔk. Ɛ jɛn in ko kui̱ kɛn gua̱a̱ in dee kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛn ɛ duer dee kɛn kɛ la̱thi̱n. Guic kɛn itin tekɛ kɛ ko in Junub Sudan. Liɛŋ kɛn ram mi tekɛ yio̱w, liɛŋ kɛn ram mi te mac tetɛ. Whether yäŋ di̱t i̱ cɛ ri duel mɛ kä thilɛ kɛ ɣic kɛn rɛw cä lat wä thil i̱ luɔt kä Junub Sudan. Thil i̱ luɔt kɛ mi ti kɛ luɔt ci kɔɔr mɛ cɛ dee wä kä juɔk. Mi ti kɛ luɔt. Kɔn ji̱ Junub Sudan ɛ tuul ci kɔn thuɔk ci kɔn ba̱ny jɔk. Lɛt kɔn ka̱cni. Kɔn kac la naŋ na gua̱a̱ bäär. Kuɛ anɛn ni ka̱cni ti mi ca tuɔk kɛ 2013 kiɛ 2025. Mɛ wal ɛ jɛn kac yɛ latkɛ, jɛn kac yɛ nɛ Gäräŋ, jɛn kac yɛ mɛ nɛy tin lɛt kɛ Gäräŋ. Jɛn ko̱o̱n ɛmɔ ca gɔ̱r kä Constitution of South Sudan ɣöö kac ɛ jɛn bi lɛn jɛn. Ko ca na classify class 1. Nɛmɛ mi ca lɛl dee tɛnɛ kɛnɛ ca wä wi̱i̱ nap ca rɔɔdɛ kɔp. Wäcdɛ ɛ wä ba delete wäthni kɔn. Go̱o̱rɛ 100 years. 100 years ciɛn te thi̱n, ci te thi̱n, gat i̱ ci da̱a̱ bä, mɛ gat i̱ bi rueetdɛ bä, cɛ bi ŋuɔ̱t te thi̱n. Ɛ kɛn bikɛ system, bi kɛn kulɛ ben update ɛ nyɔk min dee na naŋ. Ca kɔn teach kɛ wrong way. Ku ca kɔn teach ɣöö kualnɛ ŋuak. Ca kɔn teach ɣöö naŋnɛ rɔɔdan. Ca kɔn teach ɣöö caknɛ rɔɔdan kä. Bumɛ. Ko gat mi kuäl, gat mi gua̱n kuäl. Ma bä dhil kuali ko ba ŋi̱eec ɛ jɛn family, si family. Ɛ family cueerä. Do you think jɛ bi kual? Ko gua̱n kuäl. Lɔ̱ŋ la wä rumay ni nath wa waat ɛ yiër kiɛ buɔy ni nath kiɛ ɔ nath kualɛ kɛ kiɛ dee nath. So many tam ni nath. And then ɛn family bɛ grow up kɛ jɛn behave mɔ, kɛ jɛn misbehave mɔ, ɛn family mɔ. Kɛ kɔn canɛ wä kɛ Bilpam. Ɛŋa dee lar i̱ kɛn watdɛ wä kɛ Bilpam. Bilpam 1. In kuali cuali iŋat Pul Dɛŋ today. Ɛ jɛn gua̱a̱ ca SPLM ca wä dap thi̱n. Cuɛ kulɛ wä li̱w kä South Sudan. SPLA dap kɛ jɛ ro̱o̱l buny, cuɛ kulɛ wä li̱w kä South Sudan. Mi ŋäc yɛ historical. So luk inan cäŋ kam ni cäŋ mɛ a mɛn dhɔlɔ kam ni ciek at the high court. In dee ku luk cuŋ jɔc kɛ. Ciɛ mi ca nyal kuɛn la ŋäc ji̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ bi jäkä nyamɔ kiɛ nakɛ ni ri̱ŋ. Ɛ la yaŋ la nakɛ la bath kɛ jɛ la tëëk bo̱th ŋäc ji̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Ci pek ɣöö mi ci yaŋ ca jiaŋ i̱ bi rɔɔd wä moc kɛ jiaar kä dɔ̱ŋ lot inɛ ɛm. Kä dɔ̱ŋ lot ni mi la ho̱i kɛ something kɛ ŋäc kɔn. Right? Gatdi kɔn tin tekɛ thi̱ji̱n kiɛ tin luɔ̱kɛ. Gatdi cikɛ yiɛth njaŋ. Yiɛn kɛ kɔn kärɔɔdan. Kä cikɛ gɔny ja̱ŋ kä ca̱rɛ ni kiɛn. Ok. Kɔɔt kɛ nɛy da̱ŋ bädäk kɛn diaal kiɛ nɛy bärɔw kɛ nuääri kɛn diaal. Nɛy ti lukɛ tin la high court ɛ la judge kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Right? Lɛni ben kä eye witness nikiɛn kɛ nuääri kɛn diaal. Why? Mi tɛr ɣä Junub Sudan ŋäc kɔn. Mi gat mi tekɛ run ti 20 ɛn täämɛ ŋäcɛ mi tɛr kɛ kä South Sudan i̱ ɣöö ŋu. Ŋäcɛ wä tɛr kɛ ni mi cuali tribalism. Ŋäcɛ mi tɛr kɛ mi cuali kuäär. Ŋäcɛ tɛr kɛ mi cuali corruption. Ɛ ɣöö bi riaŋ nɛn. Yɛ tɛn tëë tha̱a̱ŋ nath ni mëë kua South Sudan kua bɛɛr i̱ cuŋ kiɛ ba nation. Di yɛ wä jɛ. Tin cɛ cam kä yio̱w South Sudan wëë kɔaŋ ni duundɛ thil mi cɛ jek kɛ wecdiɛn. Kɛ tha̱a̱ŋ nath ti ca kɛ la̱t ma tha̱ra̱cni ɛ cikɛ ban. Ɛn cä wä kä Jubɛ kɛ 2013 kɛ pay bäkɛl kiɛ pay bärɔw. Kɛ 2013 cä wä kä Jubɛ. I left, jianɛ kä Jubɛ kɛ cäŋ 5 kä pay 3 kɛ 2013. Mëë ŋot wec ala ɣöö la̱t kɛ ni corrupt kä kɛ nɛy tëë ci yio̱w jek. I myself jalɛ yio̱w kä tëë jiɛn ɛ wanɛ mɛ. So thilɛ ram mi cɛ math kɛ cay thi̱n kɛ ɣöö jiäkä na cikɛ riaŋ. Mi cɛ wä la muɔc ni yio̱w mi ti cɔal i̱ muathalaat kɛ ŋu bia jek kɛ 5000 US dollar, 1000 US dollar te ca jek ɛ wanɛ mɛ. Caŋ ni tɔŋ piny dhɔ nɛrä. Mi cä kɛ jek kɛn nɛy diaal riäŋ kɛ kɛn diaal. Riäŋ kɛ kɛn diaal. Mi ji̱ ram mi can dɔ̱ŋ tëë la̱t muny muny jek ro̱o̱d giric. Nɛy tëë ci yio̱w kuäk la̱t kɛ ni duel tëë mi cɔal i̱ B8 mi ciɛ ji̱l gɛr kɛ jɛ mɛ am mi bä kä bilic. Mi te ciɛ man ni ŋa̱t kɔak kɛ ni jɛ piny. Mi nɛni wi̱c tëë kɛ par. Mi par kaar par mi duun Salva Kiir mi tekɛ pron wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä ra̱ŋdan mi kui̱c Jubɛ. Mi ci kɛ nɛn cɛrkɛ riath nhiali kä cɛrkɛ ɣɔk ti läk ji̱ tɔ̱ɔ̱c. Mi tëë mi ci wä lat la mi gɔaa ba bi kam mi ji̱ kɛ ki̱i̱dɛ. Ala ɣöö cäŋ ni ciökɛ ka̱n kɛ lɛ. Ti kɛ cuŋä riaŋ in thok thok la wa riaŋ. I have been seen for my own eye. Ca nɛn. Cä nyɔk jiɛn cä wä kä Milkal, mi cä wä kä Milkal. Ca nɛn naŋ kɛ rɛy nhial. Mi cä cop kä Milkal airport. Cua jek riaŋ ni tiɛ wä ŋä lor cua guic bä niɛn kɛn. And that time ci kɛn dee lor. Mi nyuth kɛn ɔ diɛn ŋä ɔ thɔm thin cua ŋä bä naŋ kɛ bi it bä cua ŋä naŋ. Tëër kɛn ŋak bä wä cäŋ niɛn dhɔr. Niɛn dhɔr gat ma lɛn dee kulɛ wä niɛn thin kɛ wä tëë kä Milkal kan cop thin. Mɛ mɛ cɛ ruac nɛ kɛ puɔn pen kɛ nɛ wɔ. And then life was good. Life was good. Mɛ mɛ cɛ wä Nathir cua wä jek mɛ ni nɛ ti kä Nathir. Cua wä jek nɛ diaal riɛŋkɛ. Jek kä Uncle Fal ɛ kuä Tajiɛ diaal riɛŋkɛ. Everything. Cua rɔ lɔ guic lɔ, okay. Ka käp gulɛ tɛ raar baŋ. Nɛ diaal riɛŋkɛ tuɔk kɛ ni lat cieni. Te gamɛ kɛ wuthunɛ yio̱kä tëë cɛ rol. Plus yio̱kä tëë jälä cɛ rɔɔdɛ kök lɛni kä Nathir kan thi̱n te. Cä tha̱a̱ŋdiɛn biël ca kɛ break down, but lɛni tekɛ thi̱n. And then kɛ 2023 ci ŋɔak ku wä ŋɔk ci bi loc kä Jubɛ. Kɛ ɣöö go̱r ɣöö ji̱ raan bi tekɛ experience kɛ mi lätdi. 2023 cä bɛ loc kä Jubɛ kɛ pay kɛl. Cua wä kä Jubɛ wa jiɛn kä Pagak. Pagak kan mec nɛn dee bädä. Cua wä jiɛn kɛ jɛ. Cua wä kä Jubɛ. Mëë cua wä kä ji̱ Jubɛ kɛ nɛy diaal ti kɔn ti la jäl kɛ bi eni ti tekɛ duel. Cua kɛ wä jek ala wä cä riɛn nɛy ti patient ti te duel wä kɛn diaal riwdiɛn 99%. Cua cäŋ kä mi la cuali magatin. Cua dhɔr rɛɛdan ɛ la ta̱a̱ thi̱n kä tɔŋ piny. Cua lɔ jek tëë na dhɔr närä. Cua wä, cua nɛy wä cäŋ thi̱n. Tëkɛ cä guic na te kɛm kä tɔŋ piny mi la kɛn a cɔl kɛm buli. Nɛ rɛt ni kɛ thokdɛ. Tëkɛ cä nɛ na cua ŋa̱c i̱ ɣöö riɛk ci di̱t. Ɛn kan wä kä kɛm di̱t in te kä Jabɛl. But kɛm mi te kä tɔŋ piny. Nɛ wä mi̱th kä restaurant te thi̱n kɛ ba la bɛ downtown. Mëë cä kɛ guic kɛn pua̱ny nath cua ŋa̱c i̱ ɣöö wec ɛmɛ i̱ cɛ dak. Ɛ jɛn i̱ ci pop ku wä pop wëë ɣɔn na jäkä ɣä kɛ Jubɛ. Cua nyɔk jiɛɛn, cua dee jiɛɛn kɛ rɛy nhial dee wä kä Uganda kɛ rɛy nhial cɛ wä no no. I go by land. Ti gar mi friend mi Uganda mi la nɛ la ji̱ dɔa luäk na gar mi te nɛ thin wal. Kɛ jɛ takɛ run dɔl cuɛ ŋa ben jiök ta Jacob mi go̱o̱r wä kä Uganda ba ji̱ naŋ kɛ thurbil. Okay, cuɛ ŋa naŋ thurbil tɔt. Cua wä, cua kɛ rɔɔdh num li̱i̱ na kɛ liw. Nɛy jäl. Cua ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn dee ni ja̱a̱ni cua kɛ jiäk ɛ rual kɛ ni mim ji̱ car tekɛ jɔc car cikɛ rɔ̱ɔ̱diɛn ko̱r ni. Ba thurbil kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ bi kɛn yɛ jiök a mi dee yɛn ɛ moc kɛ yio̱w ti dee nɛ ɣɔt a kök pi̱w kiɛ dee nɛ ɣɔt a kök biskuni. And then cu nɛy wä, nɛy wä, nɛy wä mi ŋi̱c yɛn duɔ̱ɔ̱p Kampala mi naan ca jäl kɛ thurbil. Mɛn mi yakɛ cop ni kä Numli. Mëë cakɛ cop wä Numli cu nɛy wä ji̱ kaladan la thurbil cu nɛy nyɔk rɛɛt mëë cop wi̱i̱ Kubriɛ. Jal kɛ suini. Ala ɛ bridge tɔkdädan. Cä wä ca ŋä jiök gar mɛn te. So bä jiɛn kɛ thurbil. Kuɛ bridge lɔ cross bia lɔ ben. Guayɛ ŋa̱c ɣöö ja̱ŋ ɛ tëkdɛ nɛmɛ cɛ na bi naŋ. Cɛ ŋa̱c. Okay, kɛn nɛn ci kɛn ben generally. Ci kɛn i̱ jiök, "Hello sir, where are you going?" Cɛ kɛ jiök, "I'm going to Uganda." Cɛ wä, "Do you have a ID?" Cɛ kɛ jiök, "Kä ŋu thiec yɛn ɔ, kä ŋäc yɛn ɛ ta̱a̱ kä South Sudan. Ŋäc yɛn ɛ dee cäŋ wan. And we want to know it." Cɛ kɛ jiök, "It's not your business." Ca wä kä kuäär gat i̱ ciɛ jɛn ɛ la nɛ. Cɛ kɛ jiök, "Wuni ciɛ ɣän kuäär." Ca kɛ jiök, "No, no, no, no. How you look, you look like a," cɛ kɛ jiök, "No." Kɛn i̱ jiök, "Ma mi te i̱ mi dee nɛ cam." Cɛ kɛ jiök, "Mi dee yɛn cam kä te yɛn lɛ. Thil yɛ mi cam yɛn ɛ." Kɛn i̱ jiök, "Ɛ thiec nɛ ni yi." Ɛn gua̱n ɔ min ci ko ɛn gua̱ndan mi ken wä kä immigration kä kui̱ ŋa̱t kä kui̱ Uganda kä bridge tɔɔtdan. Bridge tɔɔtdan yɛn patdä naan kɛ liw di yɛ cross the border. Mi ciɛ ɣöö tekɛ gaŋ kɛn kɛ mec. And then cu gɛr mɛ yuɛ jiɛn dho̱l jäŋä cu wä kui̱ Uganda kɛ. Ko wä du mi naan wi̱i̱ kɛ ɣöö cia rɔ liŋ te general i̱ Uganda tekɛ kui̱ yiëë. Cuŋ kɛn nɛ wi̱i̱ bridge ca moc mi yɛ kalän. Te gat kui̱c mi ruac nɛ. Tekɛ ji̱ ɛn a wa kɛn ɔ gat kɛl yɛ gulɛ jɛ thok wä lɛl cɛ wä gat ɛmɔ. And then do something for him. And then gat ɛnan kä tekɛ kɛ luɔk mi dɔ̱diɛn ni te thi̱n mi lo̱k bi ŋa̱t kan. Bi visa kan. Mi bia i̱ jiö you talk. You talk mean ɣöö moc kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. And then cä ben nɛy diaal jäl nɛy. Cikɛ wä pal kɛ wä min jɛ cop kä the last gate. Kui̱ kä border Uganda ba ŋä ku lep kal. In ku na lɔ wä tekɛ thi̱n in general. Cɛ kɛn kal gɛk. Ci gar kɛɛl ben general. Cɛ ŋä jiö say you have to talk. Cɛ jiö we are speak. Cɛ wä no, you have to talk. Language diɛn. Mi ca guic inɛ cɛ ca jiö no, let me go. Cɛ wä you cannot cross that gate. Ca jiö for what? Cɛ wä you have to talk. Mi ca guic cu a wi̱cdɛ click kɛ mi ci tuɔɔk thɔŋ mi. Ca lɛ yio̱w ti 2000 pound, 2000 pound. Then cuakɛ kam a wan mɛ ala ɣöö cuɛ ciɛ cä ben cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ cuakɛ kulɛ thok kɛ indirect cuɛ gate order pär kɛ lip cua wä. Min cakɛ nyɔk jiɛn cä thurbil wä nyɔk kɔt kɛ liep thurbil ɔ kɛ nɛy wä nyɔk jiɛn thurbil tɔt. Min kɔn in bäl nɛ ɛn check point kui̱c mi tɛ gat mi worse, the worst guy. Ti gat ɔ jiö ma yɔ cu lɛ cu ruac kɛ thok kɛ wa̱i̱ni. Lɛl ɔ di ciɛ kui̱c mi lätdi. Oh, okay. Nyuur nɛy ji̱ thurbil nyuur nhiam nyuur gäl kui̱ camdä kɛ nɛy da̱rɛ wä jɔk. Kɔn da̱ŋ ŋuan. Kɛn diaal kɛ jur ɛ la nuɛr rɛydiɛn. Then min ca ben ca ŋa̱t dit a ca stop. Ca thurbil a stop. Ɛ jɛn an secure. Cɛ ruac kɛ ɣä, a cä rɔɔdɛ lɛl ciɛ ɛn mi̱i̱ŋ ciɛ kuecä mi latdä. Cɛ ŋä jiök, "No, I know you, man." Ala ɣöö ruacɛ kɛ thok Nuäärä kɛ something. Cɛ ɣä jiök, "No, no, no." Ma ruacɛ kɛ thok li̱n ci lo̱k ni ɣöö bi ruac. Ni kä how you wear yourself, jɔɔc ɣöö ŋäcnɛ yɛ min tuɔɔk kä ji̱. Bɛ raar ɛ täŋ ji̱ thok biɛl. Ɛ jiök, "No, ŋu walɛl?" Cɛ ŋä jiök bi raar. Ci min cɛ ŋa̱c ca ŋa̱c kä cɛ gar in gɛ nɛy. Cɛ ŋä jiök, "You have to give him something." Then cua yɛ wä nyɔk kama to less than like 1500 pound. No, no, cɛ mɛ ya kam 25 yio̱w Uganda. Min cɛ kɛ la cuɛ jiök ni, "Okay, bye bye, sir. Take your journey." Then cu nɛ wä. Ja̱a̱ŋ kɛn ci kɛn ɛ däk wec. Ci kɛn ɛ däk ku ta̱a̱ ci tekɛ yio̱w ca liŋ ni kɛ. Ca kɛ liŋ ku kɛn a. Mi ci Nuääri tëë kɔn tëë ci ben wä kɔɔr kɛ Nuääri ti̱ti̱. Ti la Nuääri ti te kui̱ ja̱a̱ni kɛn ku Nuääri pen ɣöö dee Nuääri a kua̱rɔ kiɛ dee Nuääri mi gɔaa jäk kɛ kɛn ti cɔal i̱ dog fight. Kɛ kɛn ku fight back of Dinka. Kɛn ŋäc ko ŋäc kɛn secret ni kɔn. Min canɛ mat wanɛ min banɛ lɛl i̱ ɣöö banɛ ko̱r tɛɛr kiɛ banɛ ŋu lɛl kɛn diaal ci kɛn record. Lɛ kɛn wa käm ja̱a̱ŋ. Jɛn ku kɛn lɛ cam. Ɛ jɛn ku kɛn lɛ cam. Ko Nuäär puɔ̱nydɛ lo̱k Nuäär rɔ dɔ̱diɛn bɛ wä nhiam bɛ guic. Mi wee guic ɛn kɔɔr naan dee wä lan duŋ Nasir. Ɛ Nasir mi kualɛ bä näk ni ji̱kɛ. Kä nɛy tëë kuɔ rɔɔdiɛn depend kɛ wayamni. Kä nɛy ti ca yiɛn cikɛ te thi̱n cäŋ raan kän dɔw kɛ lɛc ni mëë ku Junub mi nyieny kän cul kɛ lɛc ni mëë käp nɛ bɛ bar ja̱ŋ. Kɛ wi̱c ni wä background dan kɔn nɛy ti ruac ti. So dee kɛ wä jakä ɣöö i̱ riɛk mɛ dee kɛ kap wi̱i̱diɛn. Puɔ̱t ka̱ŋ kän cäŋ kɛ lɛc kän ɛmɛ käp ni dɔ̱ŋ dee kɛp ca cak piny ɛ gua̱n. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛmɛ ɛ ben dɔɔk tëë ni̱n ɛ cɛ te kä front line. Ni mëë nyieeny kɔn ni kɛ day one. Ɛn ni cäŋ ni Adith bɛ lɛ wä kä Kenya, bɛ lɛ wä kä Khartoum, bɛ lɛ wä kä Tanzania. Ŋäc kɔn ɛ very well. La ko̱r ëë cɛ wä thi̱n. Kɛ ɣöö ci kɔn thuɔ̱k lat. Nɛɛ kɔn yiɛn kɛ nɛɛ kɔn. Nɛy ti luɔm gat di. Kɛ ɣöö ɛ riɛk dee ku lony di kiɛ puɔ̱t dee lony di. Mi ku wi̱du ca̱a̱t ji̱ mi ji̱ ram mi tekɛ cär kiɛ ji̱ ram mi educated person. Kä gat di dee kä lony di. Ko gat di mi wa kä lony ti two thing ti lo̱k kumɛ kɛ mäni Nuäär wɛɛwni. Riɛk cäŋ ciɛ liŋ ca win palɛ kɔɔdun riɛn wä ya win bia ka̱n ni win kɔɔd. Riɛk cäŋ ciɛ liŋ ca win ci kɛn kɔɔd win. Mäni seri kɛ diaal ba kä luɔcɛ. Ala gua̱a̱ Bol Mel naan ba luɔcɛ. Bi na nyɔk luɔc kä zero. Do you think ja̱a̱ŋ kɛ stupid ni bi kɛn accept? Do you think ni Nuäär wiɛwni ciɛ nɛ Par Kuol, do you think bi kɛn accept kɛ bikɛ jɔk lose for life? Do you think Taban Dɛŋ bɛ tɛmi jäk kä Junub Sudan? Do you think ni Lol Nyakiɛɛr tɛmi bɛ nyɔk jäk ji̱ tɛkädɛ kä Junub Sudan? Kɛ ŋäc kɛnɛ ben kumɛ kä mi ji̱ di̱i̱t rɛy jɔk ɛ jɛn ɣöö cikɛ ria̱a̱t. Kulɛ gɔaa ni ɣöö a gat di ci bä raar. Kɛ wä gat wä bä raar kɛn ti diaal ba kä luɔcɛ. Gɛbɛ chief ni kiɛn diaal, ministry kiɛn, commissioner kiɛn, gua̱th tëë ji̱ kɛn kɛ käp ba kä luɔcɛ. According to mal in latkɛ i̱ bia mal. Kɛ mi wa kä wä release kɛn gat di kä sijin. Ma min ɣöö ɛn raan ca luɔc latdɛ ca free. Ɛn raan ca luɔc latdɛ bɛ cu wä automatically. Mi ji̱n minister wal yan kɛ ni la minister dap la duɔp lam bɛ loc gua̱dɛ, duɔp lam puɔc, Gatwec Lam Puɔc bɛ loc kä parliament, Puɔt Ka̱a̱ŋ bɛ loc kä minister de petroleum in ku ja̱a̱ŋ lɛ cam. And then Riek Machar ɛn raan kä kɛn nɛy diaal tɔ bɛ loc gua̱dɛ mëëdan ni ji̱ kä jɛ thi̱n. Kä ci na lo̱t te thi̱n. Do you think banɛ ɣɔt raan liŋ? Ɛ kac thilɛ ram win ɣä kɔɔt. Win kɔn kiɛ win ji̱ IO nyieeny na cikɛ win ŋot ɛ nyieeny na. Two thing lɛt kɛn. Opposite. Win kɛn nyieeny na. Cikɛ win nyieeny na. South Sudan ba liberate kɛ dɔw kɛ ko̱r. Ca thilɛ mal mi ba lat kɛ mal mi cɛ. Yɛn palɛ kɛn ji̱ duel Kuɔth kiɛ mäni nɛy tin ji̱ malä. Ji̱ malä tin kuɔk kɛ mal nan thi̱n, mal dee lat kɛ 20 years kiɛ kɛ 10 years kä cɛ cup. Kɛ nɛy ti ca hire ti kua yio̱w malä lɛ cam cäŋ bi malä malä kiɛ ba Kiir overthrow through again. Bikɛ jiɛn kɛn diaal. Bikɛ job bikɛ ni lose. Nɛy tëë ca bä naŋ ikɛ eyewitness ni mɛn jiök yɛ Nuäär la ca moc Nuäär riɛk. Ɛ cäŋ ciekdu la ya moc riɛk ji̱n wut kiɛ bi ciekdu ji̱ moc riɛk ji̱n wut. Riɛk mi di cop ni waŋ kɔk kiɛ ci tha̱a̱ŋ nath li̱w bä ti ca näk ɛmän. Kiɛ tëë män ti ci li̱w ti ca näk ɛ wuni. Kɛ lo̱k kɔn ɔ banɛ thuɔ̱k banɛ lat. Cuŋ kɔn kɛ two feet. Te kɔn kɛ ciök kä ŋa̱t kä a ji̱, te kɔn kɛ ciök kä a i̱ ɣöö kiɛ kä pa̱a̱t ni kɔn, kä te kɔn kɛ ciök kä cual kɔn ni Nuäär. Let we separate. Separate the party with community. A community a cuŋ as a community. Mi ɛ wec mi tekɛ justice and accountability. Dee ji̱ community dee kɛ te ti dee kɛn kɛ rest yi köör mɛ ti cikɛ cop. Ti la nyin political party kiɛ nyin politic. But riöp kɔn ɛ kɛɛl. That is our problem. Ni gaat kɔn ti ba bä naŋ aŋu la eyewitness ni kɔn ɛ Nuääri. Kä nɛy ti ca yiɛn kɛ Nuääri. Kä lawyer cikɛ Nuääri. Court mɔ dee yɛn win. But ɛmi la cuali destructor. Kua ben destruct ni party ni Nuäärä kɛnɛ community Nuäärä ko ba wä kɛ kä mɛ kɛ gaatkiɛn. Ciɛ gaat tin ca naŋ la eyewitness ni thok in ci kɛn lat. Court ca close ni pan kɛ ca guic jɛ la ci mɛ guic kɔn court nin ti te jɔk. Kä nɛy tin kɔn ti ca naŋ kɛ eyewitness ni ŋäc kɔn kɛ mɛ gaatkiɛn mɛ dho̱rkiɛn. Ɛŋu banɛ lat kɛ kui̱diɛn mi kuac yɛ thiec as a community person. Cäŋ pua̱nykiɛn ci kɔn go̱o̱ri cäŋ ka̱n kɛ naŋ kä live ŋäc kɔn kɛ. Mi ɛ gat mi ɛn dee wä rɛth kua mut. Okay, rɛth kua mut ɛ ran cieŋä. Ɛ ran cieŋ mi nyɛl. Kä cieŋ mi nyɛl kä cieŋä, ɛ ran cieŋ yak. Kä cieŋ yak kä cieŋä, ɛ ran cieŋ dɛŋ. Dhɔriɛn tëëni, tëë no̱o̱ŋ dɛŋ. Until caŋ wä jek. Will you do that? Will you do that? Biɛ lat ji̱n. Ɛ ram mi ku community destroy. Biɛ luäŋ kɛ leni. Dhorikiɛn. Ɛmäni supporterikiɛn. Mi luɔk kɛ ji̱ kɛ ran ci muɔri. Bɛ jɛ ko̱ŋ jɛ secret ni ku diaal. Ɛ cäŋ kɛn kac kɛn kac. Ko̱ mi wä kɛn wä win kɛn nɛ itɔ ma bikɛ te yio̱w kä ba kä moc dho̱r. Kä ba kä gaŋ a kuɛ kɛn kä commissioner. Amäni kuäär dee cia kuany kɛ läkäm i̱ cuali Gatwec Mai. Ɛ jɛ ram wä na te kui̱dɛ. Kiɛ jɛ ram in ti na nyuɔr ko ba bä lar in ɛmɛ. Ɛ kɛn Nuääri kärɔɔdiɛn ciɛ nɛnɛ ɔ kɛn ti. Ɛ bɛ tekɛ signature kä warɛgak kä ba naŋ kä court. Kä now you call is a Nuer leader. Tëëkɛ del mi bo̱o̱th det mi dee kä bo̱o̱th ji̱ ruɔ̱p. Kɛ wäär ɛŋɛ yɛ te yak thi̱n kɛnɛ det kɛnɛ loc kɛ li kɛ kuac. Ɛ cäŋ yaŋ mi bo̱o̱th ɣɔk la bo̱o̱th ni ɣɔk maath kɛnɛ gua̱a̱ wal mi ci wal thuɔ̱k bɛ kɛ nyɔk ɛ bo̱o̱th bɛ kɛ nyɔk ɛ no̱o̱ŋ cäŋ. Ɛn bo̱o̱th mɛ kiɛ kuäärun mɛ mɛ kuël bo̱o̱th ni yɛ li̱thɔ. Kä cɔl yɛn ɛ kuäär. Kä kuan Nuäär tɔkɔkiɛn tin mi ca wä lat kɛ duŋ Nuäärä lɛ kɛn wä the best. Ɛŋu lät kɛn kä Nuäärä? Ɛn cieŋ ruac kɛ kui̱ Riɛk Macar. Riɛk Macar lɛ politician dee näk kɛ wä politic kärɛw. Jɛn wä bi mi̱th kɛn mi latdi kɛn wä ba inäk diɔ̱k ti jäl kɛ kɛɛl kɛn dan diɔ̱k. Thil mi di wä ji̱ The same Puɔt Kaŋ bä a politician. Mi cɛ wä tekɛ risk kɛ policies. Ciɛ mëë dan mi ka bä ni politician ni. Ɛ ca kä wä yiɛn kä na̱k kɛ kɛ. Kan ŋa̱c kɔn ji̱ Nathir kiɛ kɔn ji̱ Nyɛwu. Dee kɔn kap, dee kɔn ko̱r kap kumɛ. Ko kɛ politician ni ku pay kä rɔɔdiɛn kɛ policies. Is not ethnic group. Kan ŋa̱c dee dɔ̱ŋ dee kɛn ciɛmani. Ala kɛn ciɛmani rɔɔdiɛn. Dɔ̱ŋ kɛn dee ko̱r cu kap kɛn ciɛ nyɛ cuɔl kä rɔɔdiɛn. Kiɛ kɛn ciɛ ci ruec kä rɔɔdiɛn ni dhɔriɛn dan. Dee kɛ cu wä, dee kɛn kumɛ kap ko̱r, dee kɛn wä lat. Iŋu ni kɛ gatda kä politician. Dee kumɛ i̱ diök, we have a case as a politician. Cɛ jɛ go̱r. Ca nɛ di kul näk. Gɛɛdi ba kä loc kä sijin, mark my word. But cak bi näk, bikɛ tekɛ thi̱ji̱n, kɔɔr mi wëë ŋot tëë rɛk rɛk, bɛ na naŋ päth kiɛ run from now. But kɔn nɛy ti te ku ti jiäk ku la cot thi̱n ɔ, ku kɛ nɛy ti wa nööŋ kɔ, cakɛ liŋ ni wal. Ɛn bakɛ bɛ liŋ kɛ ɣöö ɛn täämɛ wa gaat i̱ moc riɛk. Tekɛ ni, cikɛ ŋu la̱t? Kɛn nɛy tin kualɛ naŋ kɛ eyewitness, cikɛ ŋu la̱t ni wal? Lɛn i̱ lo̱k kui̱c ɛmɛ, ɛn ciɛ nɛn kä dhol lɔɔkä ti la cual i̱ ciɛ nyar kuac. Kiɛ IO kiɛ government, ɛn ca wä attack ni Ayod. Banɛ kulɛ guic ni duŋ Jubɛ, kiɛ banɛ guic ni duŋ Ayod, kiɛ banɛ guic ni duŋ Panjak, kiɛ duŋ Nasir Town, kiɛ ki̱n tɔk kɔ̱kiɛn ni da̱a̱n. Ɛ mi la cual i̱ confusion, kua confuse ni na. Kua confuse ni na. SPLA, jɛn daap kɛ jɛ rol Gaa-jaak. Daap kɛ jɛ kä Bilpam. Mi ji̱n ram mi pay ben, pay daap pan. Yur rɔɔd kä politic mi ken liŋ. SPLA tin cɛ yar mi luɔkɔ ni jɛ. Cäŋ ni ɛn ciötdɛ dee luk. A palä nɛy tin kui̱c ilɛ lead. Kɛ tin cɛ mess up kɛ kɛ in 1983 until today. Kɛ ti ŋuan. Mi wä nɛy tëë la jiɛn bäkɛ ni ja̱a̱ni. Jäl kɛ ro̱l Gaa-jiök. Ro̱l lɔɔkä ca ɣɔ̱kɔ ca kɛ cam, ca män kɛ kap dey, kä ka̱n kɛ kɛ, kɛ nyier, kä duac kɛ wuni kap kɛ ɛn, inɔ, ro̱l Gaa-jiök inɔ. And then, mëë cɛ cop ro̱l Gaa-jaak, cuɛ ku get worse. Camɛ bɛlkiɛn, lumɛ nyiëëkiɛn, ETC kɛɛliw. Mäni mëë cɛ jiɛɛn cɛ wä kä Junub Sudan. Diɛɛwɛ cɛ thil run 29 kiɛ run 25 ro̱l Gaa-jaak. Ɣöö Gaa-jaak kɛ nɛy ti hard worker. Ciɛ ci nyinkiɛn cikɛ thɔk. Tɛ̈kiɛn dhɔriɛn cɛ dee kä nakä kɛ. Ko̱r man ja̱ŋ di̱t, it was 1985. Ko̱r yɛ tuɔɔk kä man ja̱ŋ di̱t, kɛ ko̱r lidä, kɛ ko̱r Thaye Macar, kɛ ko̱r Bai Gäl, kɛ ko̱r tɔk kɔ̱kiɛn ti ŋäc yɛn. Gai-tut was killed in Tiajak. Ni ti island mi tɔt min ci wi̱i̱ kä Bil Cay wala, no, no, Bil, bi kulɛ wänɛ. After ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ nak ɛ jɛ thi̱n. Kä ram ɛ näk ɛ Nuäär. Ɛ wut ɛ cɔal i̱ Kɛlit ŋu. Ɛ do̱l lɔɔkä. Kä dee la cɔal i̱ Ciël. Wa raan a gat gua̱n wut ɛmɛ cɔal i̱ Gai-tut. Ɛ näk ɛ ga̱a̱c ɛ cikɛ ruac. Ko ci ga̱a̱c ɛ jiök näk i̱. Okay. Näk, mi näk i̱, ko cɛ, i̱ cɛ ga̱a̱c jiök ji̱n, ca lar ba yi näk kɛ thual wa. Kä wa ruɔ̱m kɛ gua̱a̱m yɛ thap bädäk kiɛ thap bäŋuan. Ɛ jɛn ta̱a̱ mëë a lar ɛ ci ga̱a̱c jiök, okay. Biɛ näk yɛ kɛ mac, mɛ ji̱n bi ba i̱ lɔ näk kɛ mac. Wa yɛ ga̱a̱c jiök näkä. Ko wut Nuäärä cä dual. Kä cuɛ ga̱a̱c näk. Ɛ Kɛlit mɔ mëë ca ko̱r naŋ mëë ci Gäräŋ ben, cua nyɔk naŋ, cua naŋ kä Nyɔwum Town, wä kɛ nyieny kɛ jalap. Cu wä rom kɛ dee col, dee kaŋ col, mi cɔal Brigade. Mëë cɛ ɣɔt, mëë la leader yɛn ɛ Azal ɛ Col Dɛŋ. Cua Kɛlit näk, Cukɛ rom before kɛn ni wä kɛ ɣöö a jiö naŋ ko̱r mëë ca lony kä thiec ji̱n kɛ ɣöö cɛ raan cɛ Ga̱a̱c Tut ku näk. Cukɛ rom kä Kɛt Bɛɛt kɛnɛ ji̱ brigade cua Kaliet ca näk. Can you see? Confusion. Nuäär näk ɛ Nuäär. Mi wi̱c ɛ nöŋ ɛ history Kaliet kɛnɛ history Ga̱a̱c Tut. Ɛ jɛn ciɛ Riɛk Macar mi tëë kä thiec ji̱n ɛ ciɛ gat Nyakiɛɛr ni Lo̱l kɛ Taban. The same Puɔt Kaŋ Bɔnɔ mi tëë kä thiec ji̱n ciɛ kɛn gat ti ti ko̱o̱l lo̱k kɛn gat ti rɔ to death. Diɛ wä jɛ mi ca kɛ thal kɛ thac thal kɛ kɛn nɛ diɛ wä cikɛ dee tuak kɛn gat ti kärɔɔdiɛn. Tɛm kɛn nɛy tëë wa go̱o̱r la ca̱a̱ni go̱o̱r kɛ Lo̱l, go̱o̱r kɛ Taban, go̱o̱r kɛ ram mi dɔ̱diɛn ŋäc yɛn. SPLM ciɛ duŋ ja̱a̱ni. Ciɛ duŋ ja̱a̱ni. Ko ca dap ro̱l ja̱a̱ni. Wä li̱w ni jɛn kä South Sudan. Dap kä jɛ ro̱l Nuäärä, dap kɛ ro̱l Gaajaak kä Ethiopia. Kä Pul Dɛŋ. Mi kui̱ci gua̱a̱n te Bilpam wan thi̱n. Ti Pul Dɛŋ jɔw ma kɔc raar ɛnɛn. Location go̱r ɣöö bia ŋa̱c. Ɛ jɛn gua̱a̱th te birthday mi dee wala päl ɛs Bilpam bumä min te kä Jubɛ. Kɛ ɣöö a biɛn in Jubɛ. Bilpam min te kä Jubɛ a Puɔt Kɔp. Kɛ ɣöö la duɔɔk la dɔk mɛ ni a Puɔt Kɔp. The original Bilpam ti Pul Dɛŋ. Ɛ jɛn te män täämɛ Bilpam dee wä jek thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th i̱ wä SPLA get a bone. Ko a mec ti jäl kɛ jɛ ɛ 1983 mëë Kuɔl i̱ jal kɛ Gäräŋ kä ci gat i̱ wä before. Ko ni te Nyanya 1 thi̱n kɛ Nyanya 2. Cua ciöt kul wä ri̱t. A dee birthday wa lat ɣä Bilpam tɛ mi go̱r kɛ historical. Ko ci kɔn thok go̱r. That is, kä kɔn Jinub cikɛ kɔn slavery thi̱n. Da̱ŋ bɛ la̱th ni te dan raan nɛnɛ bɛ kɔn jiö i̱ can rɔ raan liŋ. Kɔn ja̱ŋ cia nɛn mëë kun nɛy debate kɔn nɛ Magɔk ko ca jiö Magɔk. Yɛn gat ti ci wä kä kumɛ cikɛ yɛn wuni. Amäni ɛ guuruni ja̱ŋ. Ɛŋu ci nyieyni ja̱ŋ mi cuali ja̱ŋ kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ti lɛ cuali yɛn. Wä yɛn a juɔr turbur ni kɛ Darfuri kɛ Uganda ni. Ŋäci luɔt cɛ luɔcä cɛ jiäknä gua̱n kakä mi cɛ kɔaŋ lat la na cɔl wä ba kaat wä pur. You see? Ala ɣöö ɛ kɛn ni kua ko̱r yɛn lɛ ben tɛɛr ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ɣöö cikɛ lose already. Cikɛ lose already ma ja̱ŋ mɛ ti ɛn dämɛ. Ŋäcɛ ni jiɛ ɣöö mi wa wä take over ram mi dɔ̱diɛn. Equatoria, ɛ Anyuak, ɛ Murle, ɛ Nuäär, ŋäcɛ jiɛ ɣöö ɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ. Ciɛ ja̱ŋ ɛn tɛn dee kärɔɔdiɛn tɛm. Ja̱ŋ Buɔɔr kɛ kɛn nɛy tin ji̱ macakɛlɛ. But ci kɛn ɛ wuɔ̱ny Bahr el Ghazal. Some of Bahr el Ghazal na wä tämɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c i̱ ɣöö riɛk. Thil nɛ riɛk kɛ Nuäär kɛ ɣöö border a kɛl, border Bentiu kɛn border something. So the problem no̱o̱ŋɛ kɛn ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Ɛ jɛn i̱ ci kɛn min cɔal i̱ Red Belt kulɛ form kɛ ɣöö guic kɛn ɛ wä kɛ wä lose kɛn ja̱a̱ŋ ɛ duul. Red Belt ɛmɛ bɛ cu ben nyieny mi wä kɛ ɣöö Junub a jäk kɛ ko̱r inyɔk. Ala lat inɔ banɛ wä da̱a̱n liŋ kɛ ko̱r inyɔk. Ci kɔn da̱a̱n bi liŋ kɛ peace. Banɛ wä da̱a̱n liŋ kɛ ko̱r. Ŋäc kɛn ɛ mɔ kɔn wä nyieny kɛ kɛ. Bikɛ lose. Ɛ ja̱a̱ŋ Buɔɔr puɔ̱nydiɛn kɛ ja̱a̱ŋ Lual ɛ Yak ti cɔal i̱ ni ŋɔɔk kɛ kɛn te Buɔɔr rɔri kɛ worse people. Duŋ ciɛ ɣöö ci Lɔw dual. Buɔɔr ɛn täämɛ dee tɛn Lɔw thi̱n täämɛ dee a capital city kɛ Nyirɔl kiɛ kä ro̱l Lɔɔkä. Kɔn ja̱a̱ŋ Buɔɔr naan puɔl Lɔwkɛ. Ɛ jɛn ku kɛn Lɔw la gaŋ thi̱n kɛ zuuk kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö ba ro̱liɛn ba däk. Mëë ca nyuɔ̱th kɛn ni 2014 kiɛ 15, ɛn Bor puɔ̱nydɛ cuɛ duɔth ɛ la ɣöö te ni di̱i̱t thi̱n. Kɛn Uganda ni tëë ci kɛn kɛ nööŋ kä gat diaŋ tekɛ di cikɛ duɔth. Ɛ jɛn ŋäc Bor i̱ jɛn temɛ köök kɛ ni Lɔw, köök kɛ ni Lɔw, köök kɛ ni Lɔw, cɛ gat mi ci man wä ŋɛr kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. That is, köök kɛ yio̱w, köök kɛ opposition ni. That is, ɛ kɛn ni kɛ smart then. So, mi rol banɛ jɛ elaborate kɛ ko̱r. Ni ɛn ciekdu mi nyieth ɛ cäŋ. La lät di jɛ ruac kɛ ruac kɛ ruac kä ciɛ lɛt. Mi ci cäŋ kɛɛl mi ciɛ duec la liŋɛ ɛ bɛ ni̱n ɛ naŋ. Lɛn ni̱n la naŋɛ bɛ jɛ respect kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛn ɛmɛ cɛ puɔ̱ny jɛ cop. I̱ ɣöö banɛ la ni peace. Peace ca bi liŋ kɛn tekɛ kɛ power. Tekɛ kɛ yio̱w. We are still zero. But banɛ guerrilla war banɛ use. Ciɛ ko̱r in tekɛ i̱ ko̱r tuti an tämɛ. Ciɛ mɛ jɛ dup gäk kɛ täŋ ko̱ ja̱ŋ. Nhɔk ni kuän kärɔaadɛ kui̱cɛ ko̱r rac. Cäŋ ni wut jäŋ ni dee ciɛ nuɔ̱ɔ̱c jɛ joc. Ni mëë nyieny na kɛ jalap. But ɣöö kɔn ca kɔn dhɔl. Mëëdan mëë te na dɔɔr cu nɛ kɔn duŋ ŋuan cu wä kɔŋ ni jalap. Jɛn la ki̱i̱r a lar kɛn mëë thiay mëë Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ kɛn mëë wä kä gua̱a̱ kä ɛn mi. Ki̱i̱r nɛ kä na jiök i̱ Nuääri cärɛ na dɛɛl mi bo̱o̱k mi la kuɔk kɛ ɣöö tuɔ̱t kɛ jɛ ni ɣöö run waŋ bɛ ben give up kɛ thiaŋ. Kɛnɛ mëë ca ben nyɔk lar ɛ Kuɔl Manyaŋ. Ma ɣöö ca na dhɔl kä dhɔl ɛ kɔn kɛ Nuääri kɔn ɛ jäl kɔrɛ. Ci mi guic i̱ Taban Dɛŋ cɛ jäl kɛ Nuääri kiɛn. Jäl ɛ kɛ kɛɛl ba wä i̱ dɔ̱ŋ ti ɛ Nuääri jäl ɛ lo̱l gal Kuɔthni. Guɛcɛ ni min ci kääth wäŋkiɛn ku cuɔrɛc. Ma mi̱emkiɛn jɔɔc ni kɛn nɛy ti ci yɔ̱ŋ. Duŋ Nathɛr ciɛ jɛn la riɛk kä South Sudan. Kä mɛ te wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn kä Nuäärland kä bok kɛ. Kä nyieeny na thi̱n mi ci duŋ Nathɛr. Nathɛr ci na nyieeny thi̱n wal ni kɛ Liŋli̱th, ci na nyieeny kɛ Jalap, ci na nyieeny kɛ Jɛnjaŋ. Mäni ɛ nɛy ti thi̱n täämɛ li̱p ni kɛn kɛ nɛy ti kɛ dead body ni. Ba kɛ nyɔk joc raar. Ciɛ jɛn ɛ yan ɛ Gat Macar mi ci keeth kua duŋ Nathɛr ɛ Gat Macar kuɔ dhɔrɛ ɛ puɔt ku duɔth ku raan Nathɛr kɛn Gat Wec Lam kɛ Gat ɛ cual i̱ Imam ku kɛ ji̱ Nathɛr. Bi nɛ yu dieel kɛ kumi ku bi nɛ yu ŋa̱c i̱ kɔn ji̱ Nathɛr ca target ɛ kumi. Mi bɛ pɛn thi̱n ni mi ɛ good judge. Bia tekɛ mal cɛn tap däm bi wɛth. Ɛ jɛn ɣöö ram mi wä lat ni ɣöö i̱ tekɛ mal kiɛ tekɛ ɣöö ba gat di lony, gat i̱ cakɛ lony. Mi luɔny kɛ kɛ bi na nyieny cakɛ lony nyieny na. Ko guic kɛ jɛ kumɛ tëë kumɛ wun cɔal i̱ Par Kuɔl guic jɛ bi luth kɛ ɣöö Par Kuɔl mi wä gat wä bi lony ni yɛn luaadɛ. Ko ca bi lɔ wä nhɔk ɛ ŋa̱t i̱ ɛ ja̱a̱ŋdi. Kö jɛn i̱ jɛn ci kulɛ duɔth ala SPLA-IO commander in chief kiɛ chairman ma bi luth. Mäni ji̱ kɔaarɛ ti kɔn tin ca kuany ma bikɛ pay. Bikɛ pay. Ɛ kɛn ku gat ilɛ cɔk rɛc jɔ. Taban i̱ guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kä kulɛ nhɔk gat i̱ nath lo̱l nyɛ kiɛɛri. Ɛ jɛn ku ɛ duŋ kuan kɛn duŋ position i̱. Ɛ jɛn in jak Nuäär bɛ put down. Ku nɛy tin intellectual people i̱ kiɛ kuäär ca lath ni kuäth nhiam kɛnɛ yio̱w kɛ position kɛ ta̱k duëli. Ɛ ɣöö ku yɛ li̱w yɛn community ciɛ la̱tdiɛn. Ciɛ gua̱th in wa na näk thi̱n ni dämɛ ɛ gua̱th thi̱n cäŋ ni ɛn kɛn bɔ. Ɛ ŋa̱c ci development mëë nööŋɔ duel gɔ̱rä duel wal ɛ ba kulɛ bä lo̱k mɛ gɔaa ɛn kumɛdiɛn. Ram mi thɔ mac rɔɔdɛ ko̱k mac kɛnɛ dec. Ɛ ji̱n ciek kä luäŋ iɛ. Kɛ ɣöö ti ci mɛn wä dee jɛ kä history ɔ. Mɛn wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn cua lar ɣöö i̱ kɛ wuni cikɛ dual. Mi ji̱n ciek mi te lɔcdu kɛ buɔ̱m. Kɛ ti kɛ capacity. Ma ko̱k ni rɔɔdu mac kɛ dec bi wä. Dɔ̱ŋ di wut jäŋä mɛ nyuɔn na mi cɛ ɣɔr wä luɔt dɔ̱ŋ di yɛ näk. Te dup di gööl. Banɛ win through gɛn. Gaat kɔn kɔn cakɛ bi luɔ̱ny kɔn baaŋ. A ka̱n thiec in wä to̱l kɛn ɣöö kɛn kɔn jup bi käp. Forget about. Kä ca ko̱r bi päl. Ɣän dämuɔɔr run rɛth kɔ. Kä Norway.